You see all these iron condemn people, eh? Wey dey sell iron. Dem dey make money, no be here o. E get one of my guy wey dey do am. E dey make almost 6 million naira a day. Eh? I dey tell you now, the guy don buy house now. Wait, you mean say person dey make 6 million from From iron condemn. I dey tell you now. You mean am? E dey make money anyhow. E don buy house. E wan buy car like this, like this. Eh, na be say I go find as I wan take dey do am now. Na good idea o. If you fit dey do that business, na good idea. E dey bring money well well. But you, wait, assurance dey, if I begin do am, I go make money. Na me dey tell you. Na wetin my guy dey do. Money dey come out anyhow. So all those people now wey una dey see dey do iron for street, dey carry iron, dey do iron condemn. So all those people dey be big man wey dey be No reason them like that o. No reason them like that. Dem dey get money. Na dem just dey dress like that o. Money dey that business. Eh? Yes now. Now I dey here dey do fine boy na wow. Na be say na dirty. No wonder they talk am say na dirty work na dey give money. Iron condemn. Buy your iron, buy your iron, buy your iron, buy your iron. Iron condemn. Iron condemn. Wow. Person, I be say this. Hello, bros. How far now? Una no get iron for una house? Abi na who dey sell iron? Abi na who dey keep iron? Anything I go buy am o. Na wa for you o. Oba, no iron, I take dey ask question for this street. Na question I ask na, na wa for you o. Oba, comot for here. Condemn iron. Iron, iron. Na wa o. I think say they say money dey this thing o. Since morning now, I don dey push this thing. Dey, my hand sef wan break when I take dey knack. Na wa o, make I try again. Iron condemn. Buy your iron, you bring your iron. I dey buy am, chekele money. Money dey for here now. Huh. Chairman, you working now? Yes, my friend. Wetin happen? Good afternoon, sir. How you get out to the other side? Yes, I dey find iron. Wetin you talk say you dey do for here? Brother, good afternoon, sir. Which kind of afternoon be that one? I be condemn iron. I dey buy. So if you don't want that every day, every day, now we dey find something. Almost every week. Last week now, generator. Last 2 weeks, our gas cooker. Oga, wetin you call your thief today? Oga, I no know wetin you dey talk. I no dey thief. Come and confess. Oga, I no dey thief now. You no dey thief wetin? I be condemn iron. Make I dey go. Come this side. Come this side. The man dey go where? Eh? Man dey go where? Oga, man dey go where? Oga, abeg na. Oya, run. Come on, put iron, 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 iron. Hey, I be think say my guy say money dey this work o. Say money dey condemn iron. Na like this e be. First day, dem wan kill me. Abeg o, if na like this dem take dey make money, I no wan make o. I like as I take dey o. Hey, I no know where I wan follow now. Whether I go see am for. Make I follow bush, abeg.